kõigepealt räägi, milleks praegu tegeled? Praegusel hetkel tegelen taiboksiga. Ma teen tööd praegu. Mul on isaga kahe peal oma talu, siis ma teen kõvasti trenni. Siis ma ehitan praegu taastan maja endale. Ja siis ma ei oska rohkem. Ma tegelen väga paljud asjadega. Ja käin koolis muidugi. Räägi, mida sa mäletad ma esimesest koolipäevast? Ma mäletan täiskasvanud ilusad tüdrukud. See oli põhiline, mida ma mäletan. Midagi veel või? Okay. Ma mäletan oma klassi vaatajat ja paari sõpra, kes, head sõpra, kes on mul siia maani. Nagu alles. Esimene koolipäev. Ma peaksin alustama sellest, et ma pole siin koolis, ma ei ole esimeses klassis peale. Ma olen ühes väikses maa koolis olnud ja esimeses koolipäevast ma ei mäleta midagi. Aga siia kooli, kui ma tulin kuuendasse klassis, ma mäletan esimesel koolipäeval oli juba piinlik moment. Oli see, kui isa tuli klassi ja siis ütles kõva ajal, et poisid, võtke see poiss ka omaks. See mul oli juba häbi. Aga rohkem ma ei mäleta midagi. Aga milline sa muidu nagu lapsena olid? Milline ma olin? Ma ei oska seda tavaliselt. Jumme samasugune ajal nagu praegu, tore poiss. Ma olin paras huller. Tegin paandusi tegelikult, mis oleks pidanud tegema, aga sai tehtud. Aga nüüd on sellest üle minnud. Kelleks sa väiksena saada tahtsid? Kosmonaudiks. Tahtsid saada? Mul väiksena oli unistus, et ma tahan sportlaseks saada või maameheks. Ja need unistused mul siia maani. Mäletad sa mingit hästi meeldvenud seika kooli ajast, mida sa tahaksid meile jagada? Kas sa tahad nüüd küsida seda, näiteks mu maakooli kohta või linna? No üldiselt, mis sul nagu meeldven jäänud kõige paremini? No ma tean seda, et ma olen paras kraade olnud igal pool. Et näiteks linnakoolis mul tuleb meeldi üks seik, kus me tegime puutöö tunnis, tegime suure puust lennuki. No see oli ikka väga suur ja siukse rauast nina osaga, et allapool hakkaks vajuma. Läksime neljandale korrusele ja viskasime selle siit aknast välja. See lendas poole staadioni peale, keeras tagasi ja lendas esimese korruse aknasse kõva pirakaga. Aga õnneks aken katki ei läinud, üks õpeta nägi seda pealt ja meil oli ilge jama pärast. Mm-hmm. Aga no, eks ole igasugust jama tehtud, aga rohkem nagu midagi huvitavad meeles ei ole. Näiteks me tahtsime, kui hakkas suve kooli lõpp, kuski neljas veerand, siis me käisime minu juures klassimeenaga ja võtsime kaks pudelit vett kaasa kooli. Võtsime pritsime teise, aga siis õppel õhata valas meid selle sama veega ära ja lasi selle pärast veel ära koristada. On sul mingi asja, mida sa kindlasti hakkad nüüd kooli ajast igatsema? Kindlasti ma hakkan kogu Lilleküla igatsema. Sellepärast, et siinsed õpilased, õpetajad, kõik see on nagu nii lahe, et õpetajad ma jään igatsema neid kooliüritusi, ingliskeele päeva, kõike jään igatsema, ma arvan. Klassi vendasid, klassi edasid. Tegelikult mul pole üheski, ma olen mitmes koolis käinud nagu ja üheski koolis mul pole tegelikult nagu nii et klappi olnud klassi vendada, klassi edasid, kui praegu see hetkel on. Ja mida sa kavatsed pärast lõpetamist edasi teha? Pärast lõpetamist ma tahan minna Saksamaal õppima ja tegeleda spordiga nii palju kui võimalik ja siis sealt edasi, kuidas mul läheb. Ja mida täpsemalt õppima? Füsioterapeut. Ma olen õppima masinainseneriks, Tallinna Tehnika Kõrgkooli. Sest et see on minu valdkond eluaeg olnud ja see jääbki minu valdkonnaks. Äkki võtad paari sõnaga kokku, et kogu kooli ajas need head ja vead nagu on äkki kuidagi võimalik. Kogu kooli ajas head ja vead. Positiivseid külgi ma võin väga palju tuua kõigepealt meie õpetajad, kui ma lemmik õpetajad mainiksin siin kohal ära, et õpetaja Mäe, õpetaja Lepik, õpetaja Jalas, meie väga asjalik direktor, õpetaja Anu Luure või kõik on toredad. Ja negatiivsed, mul ei olegi nagu midagi negatiivsed, kõik on praegu positiivne. Võibolla see eksami lõpp on praegu nii negatiivne, sellepärast et ikkagi eksamiteks õppida ja see pinge ja aga mis seal ikka tuleb vastu pidada. Chill oli. Mõnus oli, lahe oli ja kõik oli väga hea.